Om Asmatgurubhyo Namaha. Today we'll be reciting Hayagriva Stotrams. 1. Jnananandamayam Devam Nirmalaspatikakratim Adaram Sarva Vidyanam Hayagrivam Bhasmahe. 2. Swatasiddham Suddhaspatikamani Bhupratpatipatam Sudhasatrichi Vihiditubhiratata Tribhuvanam Anantehi Trayantehi Anavitahesha Haraharam Hatasesha Vatyam Hayavadamidi Mahimaha. 3. Samahara Samnam Pratipatam Jamnam Yajusham Laya Pratyuhanam Lahiri Vitatir Boju Jaladehe Katadar Pakshapit Katakakulakola Harabhava Haratwanta Dwantam Hayavadahesha Haraharaha. 4. Parchi Sandhikachitam Tanvisayaha Prajna Dushtaran Rishya Purva Vakti Vedan Vatame Vaji Vakta Vagi Sakya Vasudevasya Murtihi. 5. Visuddha Vijnana Gana Swarupam Vijnana Vishranam Parattirisham Dayanidhim Dehabhadam Saranyam Devam Hayagrivam Aham Prapadye. 6. Apurushayer Abhiva Prapadyehi Adyapite Bhutimuddushtaparam Suvarnaham Mukteti Tvayeva Karanyato Natakadakshaniyaha. 7. Dakshinyaramya Girsasya Murtihi Devi Sarojasana Dharma Patni Vyasadeyopi Vabhadesya Vachaha Swaranti Sarve Tavasakti Lesaihi. 8. Mando Bhavishyanidam Virincho Vachamyate Vanchita Bhagadeyaha Taitapanitam Deva Bhuyopi Atyapesho Nigamana Chetvam. 9. Vitarkadoram Yavaduya Sadve Vuhasadim Vyate Setasvam Tenaiva Devati Seswaranam Aspushtadolayita Vadiradyam. 10. Agno Samitanchisa Saptatantoho Adaskivan Mantramayam Sariram Akandasare Havisham Pradhanehi Aplavayantam Yomasada Viditse. 11. Yanmulami Drupatibati Tattvam Yamula Amnaya Mahadrumanam Tatvena Janati Visuddha Sattvaha Tvam Aksharam Aksharamattukante. 12. Avyakuda Vyakudavana Siddham Namani Rupani Chayani Purvam Samtanti Tesham Charman Pratishta Vagi Saratvam Tadapannavachaha. 13. Mukten Nishanda Vilobaniyam Murtim Tabananda Sudabhasutim Vipashtitaschetas Parayante Velamudaram Evadukta Sindhoho. 14. Manokatam Pasyadi Yasadatvam Manishinam Manasarajahamsam Swayam Puro Bhava Vibhajaha Kim Gurvate Tasya Giro Yatarvam. 15. Apikshanartam Kalayanti Yatvam Aplavayantam Visader Mayukaihi Vacham Pravahairanivari Saiste Mandakinim Mandetam Shamante. 16. Swamin Bhavatyana Sudabhishekas Vahanti Danyapulakana Bandam Alakshite Kwapi Niruta Bhulam Angeshwama Anandadum Ankurantam. 17. Swamin Vipahicha Hridayena Tanyaha Tadyana Chandrode Vardhamanam Amandamananda Payobi Mantaham Payobi Rakshna Parivahayanti. 18. Swairana Bhava Swagivida Bhavaha Sabhutarira Sarunugrahena Vipashrito Nata Taranti Mayam Vayarikim Mohana Pidrikamte. 19. Anirmitanam Tapaspya Pakaha Pratyanurishayasa Sampadome Samedishiram Savapada Padme Sankalpa Chintamanya Pranamaha. 20. Vilupta Mudanya Lipikramanam Surendra Chudapadalalitanam Tavangra Rajiva Rajakananam Bhuyat Prasado Mayanata Bhuyat. 21. Parispurannu Parichitrabhanu Prakasha Nirduta Tamona Shangam Padadvayinte Parichilmayentaha Prabodha Rajiva Vibhada Sanya. 21. Tatkinkalankara Nochitana Tayeva Kalpantara Palitana Mandu Pranadam Maninu Purante Mandu Shikam Vedagiram Pratimaha. 23. Santiteyami Pradibada Sastam Sandukshayantam Samayam Pradiban Vijnana Kalpatrama Pallavabam Vyakyana Mudra Karamte. 24. Chitte Karomi Spuritaksamalam Savyataram Natakaram Tadiyam Kyanam Mudodam Chanalalasanam Lila Gatiyantar
विलासितानां 25 प्रबोधसिन्धोरण्ये प्रकाशैः प्रवाहसङ्गातमिवोद्वहन्तं विभाये देव सपुस्तकं ते वामं करं दक्षिणमासतानां 26 तमांसि विद्वां विसदैर्मयूकैः सम्प्रीणयन्तं विसृजष्टकोरां निशामये त्वां नवपुण्डरीके शरत्कने चन्द्रमिव स्फुरन्तं 27 तिसन्तु मे देव सदा त्वदीयाः तया तरङ्गानुचरा कटाक्षाः स्तोत्रेषु पुंसाममृतं शृणन्ति सरस्वती संसृतकामधेनु 28 विशेषवित्पारस्थितेषु नाथा विदग्धगोष्ठी समराङ्गनेषु जिगीषतो मे कविता की केन्द्रा जिह्वाग्रसिंहासनाभ्युपेयात् 29 त्वां चिन्तयन् त्वन्नेतां प्रपन्नः त्वां मुग्रमन् सब्दमेधानान् स्वामन् समाजेषु समेधिषीया सच्चन्दवादाः वबद्धसूरः 30 नानाविधानामगतिकराणां न चाभिदीप्तेषु कुलालतारः तुवं तवानादपरिग्रहाय नवं पात्रमहं दयायाः 31 अकम्पनीयान्यपि नीतिभेदैः अलङ्कृशीरं हृदयं मदीयम् शङ्काकलङ्कापरमोज्ज्वलानि तत्त्वानि संयन्ति तव प्रसादात् 32 व्याख्यामुद्रां करसहजैः पुस्तकं शङ्खचक्रे बिभ्रद्भिन्नस्फटिकरुचिरे पुण्डरीके दिसन्नः अम्लानश्रीरमृतविशदैरंशुभिः प्लावयन्मान् आविर्भूयात् अनघमहिमा मानसे वागधीशः जय श्रीमन्नारायण।